Acha, itu foam, itu ke foam koi na. To itu body te dibole ase, itu turpal aro bitor te leather dibole ase na. To itu middle te dibole ase. Itu foam kata tu body te paste kuribole itu gum lagai ase. Moi etu koi ase, yate sponge lagai dibo koi ase. Itu leather, itu dekha tu itu leather ase, aro bahar te tarpal ase, aro majo te ekta, itu foam koi kena ase, moi age te dekha tu. To tate gum halise, aro itu leather te bi gum hali kena line by line step para chipkai chipkai kena ahi ase. Body laga kam tu hoile bishi khotom hoi jaise. Ini last olop solop bi baki ase na. Etu glass khan hali bole. Aro dashboard tu etu carbon fiber pra cover kuri kena ase koise na, wrap kuri kena. Etu bi dekhai dibo bhal pra. Etu na dikhe na ki apuni khan? Etu carbon fiber ase, vinyl na sticker, aro etu bi sticker he ase, hoile bi blue color na, to etu ekta tai la strip kati kena paste kuri kena ase etu. Aro etia toh full nedekhabo apuni khan ke, hoile bi ni olop etu bi halise. To ini piche te na complete, full complete howa time te full gari laga walk around apuni khan ke dekhabo. To piche te sabi. Etu hood ceiling, etu doormat aro etu sunproof na ki koi, etu sob eke ekta mili bole na. Etu tai la lock ase na, etu to, etu tu, etu dangor chanda te hali kena niche te tanibo. Pura fitting hoi jaise etu toh lapet toh. Sai sabi. Interior la bi sob khotom hoi jaise. Seat khan bi sob fit hoi jaise etia toh. Tyre aro alloy tu etu loi kena ase. Hoile bi etu la pricing detail khan tu video last te apuni khan ke kobo de. Acha, ghar bana to complete hoi jaise. To salo bi apun khan bi result kineka olaise. Etu din te ase, eman bhal para na dikhe na. Hoile bi eni dikhai dibo, kineka olaise etu khan bi na. To chalo, review start kuribo. Gari tu complete hoi jaise. To etu ase salo bi. To eni apun khan ke pricing detail nokwa age te na, ek bar eni walk around salo bi apun khan bi. Looks kineka olaise na, etu salo bi first. To gari la full walk around tu etu ase. To etia tu eni aste para apun khan ke price kiman kiman hoise, kiman kiman loise, sob ekta ekta para koi dibo. To first body para jabo moikhan. To body tu hoile moikhan para auction para ola nai. Manu para olai kena thakise, to tai khan la hath para loise. To body la price tu moikhan 2,20,000 dise. Aro etu engine tu Euro 3 ase. To body la tu etu ase. Aro registration tu na, registration tu alag. To registration tu eni up down pura milai kena 30,000 enika jai jaise. Aro paint, body paint tu painting aro color aro etu sob milai kena 24,000 enika jai jaise. Aro etu, etia tu etu age para start kuribo aro na. To etu headlight, etu headlight tu LED laga ase. To etu ekta aro etu duita milai kena, etu logote ekta relay ahe. Etu relay nadalise koile tu najole koise. To etu relay milai kena 8,000 dise. Hoile bi etu price tu fix nohoi de, kile brand alag alag thake na. To kunba tu etu para bi bishi hobo pare, kunba tu etu para bi komti hobo pare. Aro etu LED bar light, etu 3,000 dise moikhan tu. Hoile bi etu bi Kanchana brand alag alag ase, to price tu same nohobo pare na. Aro etu bumper tu 6,000. To bumper tu 6,000 dise. To etia tu tyre te jai jabo. To etu tyre tu hoile pasta tyre te 35,000 dise. Aro etu rim tu hoile pasta te etu 15 size ase de rim tu na. To pasta te 32,000 dise. To bahar laga tu etu he ase. To bitor te bi ekbar apun khan ke dekhai dibo na. Acha, to dashboard para start kuribo. To etu dashboard tu hoile tu purana laga ase, ki ase, etu he ase poila laga na. Hoile bi moi khan wrap kurise. To etu wrapping laga price tu 1,500 dise. Aro etu steering bi Gypsy la nohoi, etu dusra gari laga ase. To etu steering tu 1,500 para loise. Aro etu seat, etu Gypsy la seat nohoi, etu dusra gari la seat modified kuri kena dalise. To etu duita seat te 10,000. Aro sabi etu hood tu, etu tarpal tu na bishi mosto kiba kuri kena ase, etu moi bitor para bi dekhabo. Etu main tu na, etu kiba moi bhal para dekhai dibo na, apun khan ke bhal para dekhai dibo moi. To enika ase, etu tu leather ase na, aro bahar te black color tu etu tarpal ase. To etu majo te loha ase de, aro loha hoi kena aro ekta eman dangor foam na, etu sponge na, etu majo te aro pura di kena ase. Aro sabi na moi pura enika to etu hood shila aro etu seat piche laga milai kena 24,000 jaise. Etu hood aro piche la seat milai kena na. To seat laga tu etu ase. Acha, aro body repairing tu, etu body ni first ani kena repairing last tak laga price tu hoile 20,000 dise. Aro etia tu ekta last ekta baki ase. Etu, ini etu Etu khan tu pura detail price kobo napare. Etu khan nishina, etu khan nohoile bi etu khan nohoile etu, ki koi, carpet khan koa. Carpet aro etu khan we. Aro bushing, bearing khan, nohoile bi etu gari te kiman bushing khan, nohoile bi bitor te spare parts khan thake, sob notun notun di kena ase. To etu khan la tu pura tu detail pura tu ekta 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 pura kobole napare. Etu karne etu khan tu sob milai kena ini making charge aro etu saman la sob milai kena ini 40 to 45,000 enika ulai jaise. Etu gari laga spare parts khan tu. To main tu etu he ase aji tu na. To aro etu mechanic kun para gari banai dise, tai laga details aro contact number moi description te di kena ase, apuni khan jai kena tai ke contact kuri lobi. Kunba gari kini bole mon thakile nohoile bi bana bole mon thakile na. To tai khali Gypsy hi nohoi, etu Bolero, Jeep, Scorpio, tai gari ki ki hoile bi modified kore. Aro ni tai logo para kinibo koile bi tai bikai bi bikai na. To apuni khan tai ke ni contact kuri sabi. Aro ini etu gari tu na, first para auction para ulai kena modified aji tak, last aji tak price total tu ini 4 lakh 80, 90,000 enika ulai jaise. Aji tak na. To etu ase gari laga overview tu na. To imane kuribo aji tu. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro next vlog te log kuribo dei. Bye bye.